West Karbiang Longarlo by Langnimso Police Station ke parlo Dongkamukam Police Outpost angkang long Langnimso Hawar Cekapang Arumalong enut kethi tang abang arpum kelong. Birta kelong do nating polote men miji menarong amekar nitin timung lapen kareng rong hang piatum asopo artaning kaning porai si museng timung pusi pang thekpon. Bonda kopi koson penone Langnimso aing namajo kethi tang abang arpum thekpon long si Dongkamukam Police Outpost atumakpan Birta Piponlo. Laso ting pen kalitang museng timung kititang abang arpum kidoa dimalong raikom saiki atum pali damsi arona ting pen saiki ding ponje aphan raikom saiki atum chepari ding ponlo. Kalitang museng timung aphan kititang abang arpum kithek damlong ching abang pupen kithan pona tingki adapor phai troxia por malom nili ingnamajo theng kachuri dam ahutsi Kalitang musing timung aphan kititang abang arpum theklong pusi thanpon. Kititang abang arpum postmortem aphan Difu Medical College and Hospital long ansi wan lo pusi pachini pon. Lapen kupi koson pentong kithi nang loni lake postmortem aphi ansi chini pon pusi than pachini pon thu. Dongkamukam ben wiki be Karbing long bai.